Það sem við ætlum að skoða í þessu vídeói er hvernig við búum til efnahagsviðauka. Nú erum við búin að stofna viðauka áætlun og við höfum jafnvel gert einhver viðauka. En það sem efnahagsviðaukinn er, hann er til að taka mismuninn á efnahagsstöðunni í áætlun og efnahagsstöðunni í árslok síðasta árs. Þannig við förum hérna í viðaukar, búum til nýjan viðauka og hann getur verið viðauki númer 02. Efnahagsviðauki. Smellum hérna á línur og undir aðgerðir er hérna aðgerð búa til efnahagsviðauka út frá stöðu í árslok. Kerfið byrjar að keyra. Ef þið fáið upp þessa spurningu, þá mæli ég með því að þið taki niður hvaða lykla hún spyr um og gera sem breytingu á þessum lyklum. Og ég ætla að sýna ykkur hvernig maður gerir hana eftir augnablik. Nú er kistlan búin. Nú ætla ég að sýna ykkur hvernig við lögum þessa villu. Og ástæðan fyrir þessari villu er að þessi tiltekni lykill, hann er stilltur sem bæði. Við förum hérna og finnum hann. Hann var 7506. Í debit credit, hann er stilltur sem bæði. Á efnahagslyklunum þá er engin ástæða til að hafa það bæði. Þetta er til að meta, kerfið notar þetta til að meta kortið til eign eða skuld. Og það sem allir lyklarnir í kring eru kredit, þá gerum við bara það sama hér. Við ættum ekki að þurfa að gera neitt meira við viðaukann, við þurfum ekki að keyra hann aftur út af þessu. Prófum hérna að reikna. Og breytingin á efnahæðinum ætti að verða 0 hjá okkur, en ef hún er það ekki, þá þarf kannski eitthvað að skoða það betur. En annars tæklið þetta bara eins og venjulega viðauka, geti setið fyrir og setið umræði og bókið. Ef þið viljið koma sig inn án þess að þurfa að skoða þetta á mikið, þá getið alltaf sett bara hérna handbúið til auka línu fyrir handbært 2 til að nulla út þessa breytingu og bókið síðan viðaukann.